Fádóí a bhla a bhí éí néid seorachan, bhí cháirdear fád mi go dtí na títhe teola hin dhíomhre. Ní réite héanamocht mar bhí leisce han leis briste, is fágú leis éine. Bhreanú se na hímpol gus chunig se choill, runne sé a gail casú Crainn mór deire gó. Is dúrte, a Crainn wasal dara, is braiad a chud dilúr, I dúrtha fasca mar fehin dhíomhre. Ní bhí hinse mo chud dilú lete I deir a Crainn dara, me let. Tháinig go tEinin ag a Crainn sycamór, is dúrte, a Crainn wasal sycamór, is bra gé go chó, I dúrtha fasca mar fehin dhíomhre. Ní láram se le straintseara I deir a Crainn sycamór, me let agus nábí go mo wáró. Tháinig go tEinin ag a Crainn sailhanach, is dúrte, a Crainn wasal sailhanach, is bra láidirthú, I dúrtha fasca ar fehin dhíomhre. Ní hiúrim se fasca go straintseara deir a Crainn sailhanach, me let. Tháinig go tEinin ag a Crainn cuireann, sag a Crainn cró capúil, sag a Crainn trúm, ach dúlta sé de leog fasca hortó. Le in tEinin siad fí bhain Crainn choill, is dúrte, tá me préachtaí leis a bhuacht is dúcaí leis an nucras, ní hiúra críntaí na coille se fasca gom, laithe me síos agus teapa me bás. Deir an Crainn choill me, is dúrte, éí néidstorach ná laur mar sin, túrtha me se fescóit ar fehin dhíomhre, gus má bhí an nucrasar túrtha me cuire deara go leniche ghuit. Bhí Crainn mór giúise ag fás ar chúla Crainn choill, is laur sé héin. Éí néidstorach níl mór an dilúr ormsa, ach tá me ard láidir, túrtha me fascóit tEinin agus go Crainn choill ar fehin dhíomhre. Thocrann tEinin a héin go sócúil isteach an ngéig an Crainn choill, gus nar bheith chucrasaid, dísa te ghóthan go na cuire deara go. Gus le titim na híthe, héideach go chuí isteach an ngéig an Crainn giúise, dí an na súntraí bog bíndó. Héideach chuí agus hit sa bháisteach, ach ní réir an tEinin. Agus amach sa ngíomhre, tháinig go chuí a dú ag a gail, sa heithir is sioccan annach lethe. Thosa sí fuadach go rite réite isteach sa mach ríd na grínte, spiar gur an na crínte lom nacht agus iad a scréach chuí leis a bhuacht. Chonig go chuí a dú an Crainn choill sa Crainn giúise, sní ritsna dilog a fótob, stútrí le na heithir. Bheach an Crainn choill sa Crainn giúise, ní ritsna dilog a fótob, ngatha me go díad. Ó ná dian I deir a heithir, ná bain leis a dá Crainn sin. Gus siad fasca go néí néidstorach a bhí préachtaí leis a bhuacht is dúcaí leis an nucras, fága go dilúr acó. Sníor bhain a chuí a dúa na dilog go Crainn choill a go Crainn giúise. Bhí siad siach las ar fehin dhíomhre, tá siad siach las a díobh an láis amach.